Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe. Yeah, tikulandireni ku program inanso ya kulinji kuchokera kuno ku Wireless Times. Dzina langa ndi Elvis Owahoma. Tili pano tikambirane nkhani zimene zikuchitika kunjako. Kodi kulinji ya lero ndiyokhudza ndithu ripoti lokhudza kauniuni wakagulitsidwe ka ndondomeko yogulira Amaryllis Hotel ndi nthambi ya boma yamati ya pension fund imene kumasungidwa ndalama za anthu opuma pa ntchito. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake opanda kulandira ripoti limenelo kuti alikambirane. Kumbukirani kuti panali ndalama zokwana 108 billion kwacha zimene zinagwiritsidwa ntchito pogula hotelo imeneyi. Ndiye nkhani kwambiri imene afanira kuti ndalamazo zinachuluka. Ndi pana khazikitsidwa kafukufuku amutharika atalamula kuti ayi pachitike kafukufuku hoteloyo. Ndi anthu amadikira kuti mesa ripoti limene lachitidwe tebo ku parliament kuti alikambirane. Koma mpaka pano kuli zi ndefunso imene tikufunsa ndonena kuti zimenezi zikutanthauza tiyende alendo osiyanasiyana pa foni pa komanso studio muno tiyende Benedicto Kondowe komanso amayi Michael Tsapalaini. Benedicto Kondowe, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Kondowe mukundiva? Kondowe mukundiva? Ine ndikukumvani, mukundiva? Apo mukumveka. Mawa wabwino, mwadzuka bwanji bwana? Ine ndadzuka bwino. Payanzatu Blantyre mwadzuka bwanji, komanso ndiperekeso moni kwa nzanga Michael Kayatsa. Ife tadzuka. Akayatsa, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Mawa bwino Elvis, ndadzuka bwino. Kaini mwadzuka bwanji umenepo? Benedicto ndamalawi. Tadzuka. Innocent Mphongoloti naye so studio muno. Innocent, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka. Mwina tiyambe ndiwe kuti kodi nkhani zimenezi kwenikweni kafukufuku ali mkati adatha ali pati mwina anthu ayiwala. I think mwina atinene kuti kafukufuku ameneyu apanda kali pano tikhoza kunena kuti pakumakhala povuta kuti munene kuti ali pati komano andifotokoza poyambirira kafukufuku anachitika anafika poti kumapeto kuti anamaliza anapanga kuti amaliza kafukufukuyu and anavomereza kuti aperekedwe mnyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo ikhale ndi ripoti la kafukufuku ameneyo. Koma ndikukumbukira bwino osati mkumano mwachitika apapo mkumano umene unazachitika chapakati apo mkumano umene uja akuluakulu a committee ya public accounts ananena kuti ife takonzeka ripoti lathu lilede atikhoza kupanga chebo mnyumba ya malamulo. Komano panapezeka kuti akuluakulu oyendetsa zokambirana ambali ya boma I think parliament imene inayipanga follow kwambiri because of interest ya ujeni amene anadzuka anali amhango ajabi mhango amene anafotokoza kuti kafukufukuyu sakuyenera aperekedwe pakadali pano chifukwa kuti pali anthu ena amene they are critical amene akhoza kupangidwa interview kuti tione kuti anapanga play role yotani. Ankafotokoza za Michael Zamba former SPC kuti iwo amene akupereka nawo umboni pakhani imeneyi. SPC ali mdziko la South Africa akudwala sakupeza bwino ali kumene koko nde kunali kovuta kuti mwina akhoza kuyankhulana. Chinthu choyamba chinayi chimenecho. Chinthu chachiwiri chimafotokozedwanso kuti SPC omwewa anamangidwa pa nkhaniso yomweyi zomwe zikusonyeza kuti zimene akhoza kuyankhula mwina komiti zikhoza kuoneka ngati ndi umboni akuperekanso umboni umene akhoza kupereka kubwalo la milandu ndipo panakhala ngati kuti pakola kanthu kena. Komano nthumwi za mu komiti imenezi mafotokoza kuti umboni umene mwina angabweretse maizama mwina sungabweretse kusintha kwenikweni kwa zimene iwo anapeza mujeni imene. So zikafikana pamenepo zimakhaonena kuti kodi chimene chikuyenera kuchitika ndi chani kuti mwina Malawi apeze chilungamo chifukwa chonena ndi nkhani imene inayamba ndi mphamvu imene inayamba ndi kupereka chiyembekezo kuti Malawi khala ngati apeza pa tsinde penipeni pa nkhani imeneyi.
komano paka panopa zinthu zimene sizinafike patsinde penipeni. I remember I think Speaker of Parliament Honorable Samia Suleiman ananena kuti ine ndikuona ngati mwina ripoti limene mukhoza kupitiriza kutero, koma pakuoneka ngati kuti pali tinthu tina ndi tina timene tikumabwera kuti ripoti limene lili mpaka lisawapeza Malawi. So as it stands panopa ndizovuta kuti tinene kuti akudikira umboni wa azamba kapena iye azamba also akunena kuti inetu nkhani ndinamangidwa sindingakaperekereso umboni chifukwa zimene zikayankhula ine zimene zonso akazigwiritsa ntchito mwina against ineyo kapena ndi zomwe zonso zimene ndikuyenera kufotokoza ku court. So pakuoneka ngati kuti tangopanga staki palibe solution yeniyeni pa zinthu zimene tikhoza kupanga as a way forward, koma it's not an issue that is very complicated. I think where people atakhala kuti afuna aone kuti zinthu izizi zikuyenda motani zikuchitika motani tifuna tipeze chilungamo chenicheni sinkhani yokuti ingavuti. Benedicto Kondowe nda Michael Kayatsa, nkhani mukuona kuti ikuvuta chifukwa chakuti ikukhudza ma big fish nonse muyankhe vosolo mutayambani nawo Kondowe chifukwa kuti ikukhudza ma big fish mwina chifukwa ikuvuta mukuona maganizo anu ali pati? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu limene lili labwino kwambiri. Koma ndisanayankhe ndimafuna ndingonjezera pang'ono zimene Innocent wanena. So pali magawo awiri. Mbali ya boma ajabi akunena kuti ripoti singabwere mnyumba ya malamulo ngati azamba amene akhala akutchulidwa sakubwera. Lawyer wa azamba akunena kuti azamba sangaonekere chifukwa chonena kuti ali ndi mulandu. Koma atha kuonekera pokha ngati a DPP anga uchose mulandu ku court. Ndiye imeneyo ndiyogwira? Yeah, ndikupita kumene koma. Speaker akunena kuti with or without azamba ripoti ilowe mu nyumba ya malamulo. Koma mpaka pano ripoti sikulowa. Chabwino. So pano ndikubwera kufunso lanu kunena kuti kodi chikuvuta ndi pati. Mukayang'anisisa muona kuti mwina zimene zikuyankhulidwa pamwamba apa si zenizeni yani. Ripoti iyi ndizoona kunena kuti pali anthu ena amene mwina akuopa kunena kuti atha kukhuzidwa ndi nkhani imeneyi chifukwa ndi komiti imene yagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ndalama zochuluka. Tikadakondanso kuti mwina pamene nkhani imene izifika kumapeto atifotokozerenso kuti kodi komiti yagwiritsa ntchito ndalama zingati. Chifukwa umene ukuchitikawo kwa ineyo ndi mwano waukulu kuti a president apereka mphamvu zonse kuti komiti imene ipange ndipo iwowo sabakira wina aliyense amene angakhuzidwe misonkho ya Malawi ndi kugwiritsidwa ntchito koma kuzafika panopo tangoyima kuti tikudziwa kumene tikulowera. Ndikuona ngati ndi mwano waukulu kwambiri umene sikuyenera kuchitika ayi. So kuyankha funso lanu tikunena kuti mmene zikuchitikiramo zikupereka chithunzithunzi chonena kuti mwina pali anthu ena amene akuopa kuti mwina ripoti imeneyi iwawika mavuto zimene mwina zitha kukhuzanso kandi mabizinesi kandi ntchito zimene ali nazo zosiyanasiyana. Akayatsa. Everything ndi gizana ndi Benedicto amene afotokozera. Zikuonekera ndithu kuti anthu kali ndi mantha ndi ripoti imeneyi. Zikuonekeratu malankhulidwe komanso machitidwe. Chifukwa mukayitsatira bwinobwino nkhani imeneyi muona kuna kuti ndithu pali chizungu chakatika chona kuti a deliberate attempt to delay this report. Report imene kutuluka March ngati April ngati ndikulakwa. Komano mbali ya boma na susa ndiganizo limenelo kuti hili report isapangidwe table chifukwa cha nkhani ya azamba. Imene kutokozela ino. Nawo zaoneka kuti sizovuta kuti azamba zaonekere and Speaker wapereka clearance kuti ndimene zilimu kuti azamba sakachobwera pitilirani ndi ripoti ipange ditebo. Komano mpaka na pano mpaka parliament yasikapo kuti nditu ya chita rise
ripoti osapangidwa table ndimene tikupereka mafunso kuti chikuchitika ndi chani siti kunena kuti boma likubisa ripoti iyayi sitikutero komano zomwe zikuchitikazi zikupereka chifukwa choti anthu amene kumakayikira zinakakhala bwino ndithu ripoti imeneyi adakachita table amalawa kuti nthawi yayitali kuti aone ripoti imeneyi komanso aone zotsatira pano madelay amene akuchitikawa akupereka mafunso kwambiri pachizungu timanena kuti justice delayed is justice denied komanso timanenanso kuti accountability delayed is accountability denied ine ndikuganiza kuti alipo anthu ena amene akuganiza kuti ripoti isatuluke kaye ichedwe nchilunga chokuti mwina chidwi cha Malawi chichoke ochite ndikuganiza choncho chifukwa mainkwaya lotera akatenga nthawi ile kwambiri chidwi ndi cha Malawi chimatha chimapita ku zinthu zina so I'm thinking kuti alipo anthu ena amene akuganiza choncho kuti I think ichita delay ripoti imeneyi chidwi cha Malawi chitha anthu zotsala zake basi nkhani ingotsala malire choncho zimene sizoyenera iyayi chifukwa apa tukamanganiza ndalama za Malawi makamaka anthu ogwira ntchito mboma amene ndithu akhachita contribute ndalama kuti palimene chilomwe chokuti akazapuma azapeze mtendere Innocent kupititsa ripoti limene ku nyumba ya malamulo kunakasintha chani pa makamaka pa goal yofuna kupeza chilungamo pa nkhani inde komiti ichita kafukufuku akuluakulu ena kumeneka kuti ya ripoti limene lipite ku nyumba ya malamulo zikanasintha chani tiwakumbutsa omvera kuti komiti imene inakhazikitsidwa kuyang'ana izizi ndi komiti ya nyumba ya malamulo so nyumba ya malamulo tikumbukire kuti nyumba ya malamulo imapanga ili ndi zinthu zingapo zimene imapanga one of the things ndi oversight kupatula kuti imapanga malamulo I think pali issue ya oversight kunena kuti amayenera ayang'ane awunikire ngati zinthu zikuyenda bwino kapena zisakuyenda bwino now ankhani yokhudza hotelo imeneyi tikumbukire komwe ikuchokera unena kuti panabwera mfuwu onena kuti hotelo yagulitsidwa pa mtengo okwera kwambiri akuyerekeza mwina ndi mtengo umene hotelo imayenera akugulidwira pamenepo ndi pamene iwowo amabwera kuti apa pakuoneka ngati pali pakutuluka kafungo kena koyipa tifufuze tichikuchitika ndi chani so anakati apereka report limene ku nyumba ya malamulo bwezi zikuonetsa kuti nyumba yathu ya malamulo itidi ndi chidwi achopanga play that oversight role komano ikuoneka ngati kuti inu nomwe amene mumaoneka ngati mufuna kuti anthu adziwe choona inu nomwenso ndi amenenso mukuvindikira choona chicha chifukwa ndi nyumba ya malamulo yomweyo imene inakhazikitsa kafukufuku ameneyo ndipo tikumbukire kuti kafukufuku ameneyo amachitika mwamphamvu kwambiri amachitika mpaka na usiku I remember tsiku lina mpaka nafika I think 2 am anthu achakupangabe kafukufuku mwina apart from uso kuti ife ya Malawi si tikukhutira ndi zomwe zikuchitika kuchedwetsa upereka kafukufuku zotsatira za kafukufuku amene komanso aganizira aphungu amene anagwira ntchito imeneyo amafika ndithu ma 2 am akugwira ntchito imeneyo so zikuoneka kuti nyumba ya malamulo yomweyo imafuna kafukufuku nyumba ya malamulo yomweyo khangati imene zikumaonekera yasuzumira mu kafukufuku muja kuoneka ngati kuti pali anthu ena amene akhoza kupakika akhangatinso akuvindikira ti basi timafuna mudziwe ndiye musadziwenso. Do you think kuti nyumba ya malamulo is corrupt? I will not say kuti nyumba ya malamulo is corrupt because that would be sweeping it. Komano tinene kuti mwina some people are in the interest. Mwina some people are corrupt. Not nyumba ya malamulo is corrupt. Koma mwina some people are corrupt within. Ndikati nyumba ya malamulo ndoza apungo onseti. No, I think that would be a sweeping statement. Alimo ena amene ndi abwino, alimo ena amene ndithu anayika chidwi chawo pofuna kuona kuti amalawi akutumikira abwino, amalawi akudziwa choonadi, komano mwina anthu ena akutenga mwina mphamvu zimene ali nazo kapena kuthekera kumene ali nako kuti akhoza kupanga push nyumba ya malamulo akupita mbali kapena kupita mbali zimenezozo mwina
in a way timanena kuti it's abuse of power or abuse of authority. Chabwino tipite kai kumzuzu kwa mzathu Chimwemwe Maseko atipatsire maganizo a Malawi kumene kuti kana kutibwere kwa Kondowe komanso akayatsa Chimwemwe mawabwino wadzuka bwanji. Ine office ndadzuka bwino kuwanzathu kanta ku madzuka bwanji. Ife tadzuka bwino nkhani tu ndi imeneyi Amalawi akuiona bwanji ayiwala kapena kunzuzuko kuti kuli kafukufuku ameneyi. Apa ndili ndi Malawi amene yakufuna ikirepo ndemanga pa nkhani imeneyi choyamba tikutenda. Zinanga ndi Anton Kalowa kuno kunzuzu. Tikere kuti nyumba ya malamulo yalotera kulandira ripoti yakafukufuku wakugulika kwa hotela imene ya Amairisi. Izi mwina zikusokoneza bwanji yanu makafukufuku amene nyumba ya malamulo imaphikizira. Izizi tikuona kuti ngati nyumba ya malamulo ifuna tipomboneza fuka kuyambira kunganiti maisatira bwinobwino ndipo kubwera kwa imene inabwera ni mphamvu tinayikhulupirira kwambiri kuti yayamba ni mphamvu tiona chisogolo chake bwinobwino koma mine zayambira mu mene tikupiraso mu yayi kanika kulenda malipeka report ndizamba kuti bwesa pai pomwewo kama kuchita pomwewo fuka zathu tikamaiga muje mpando kuti apange inquiry timayika kuti tawakhulupirira kuti achipanga inquiry tiona chisogolo fuka katundu analo katundu waboma ndetizoteka kuti azizembanisa chuje chilungamo chake sizikhala bwino ani amba kuti kaikisa kwambiri apapa tayamba kuti pomwewo ihowa mene ndimene tachezera ndi Malawi ameneyo amene nampeza kuno kumzuzu. Tatukuza kwambiri Chimwemwe chifukwa cha mfoni yako mawa uno. Tibwerere kwa Benedicto Kondowe. Kodi zimenezi tanthauza chani pa nkhani yolimbana ndi katangale? Kodi nthambi za boma zimene zinakhazikitsidwa kufuna kufufuza nkhani ngati zimenezi zikakakira kuti pakina cholakwa chimene chinachitika zili nzamphamvu akondowe? Zikoma kwambiri. Ndiyambe motere kunena kuti nkhani ya America nkhani yongokuza kufuna kugula hotel. Koma ndi nkhani imene ikuzanso kuperekedwa kwa ndalama zina zimene zinali mgwirizano ogula hotel zimene ndi mabilions ochuluka kwambiri amene akuganizidwa kuti adaperekedwa kale. Mbali yachiwiri imene akutimvera kuyenera adziwe ndiyonena kuti ngakhale mwina ndalama zinazo zinaperekedwa mumene tikukambirana hotelu ili m'manja mwa ene ake chinthucho ngakhale pali kuperekedwa kwa ndalama. Ndiye funso limene likuzunguza Amalawi ndilonena kuti nanga phindu la anthu ene ake amisonkhoyo ndi chani? Chifukwa ndalama zina zaperekedwa koma hotelu ili m'manja mwa ene ake. Hotelu kutanthauza kuti ngati akupanga mabusiness amene akupindula ndi iwowo osati ene ake amisonkho amene ndalama zawo zitagwiritsidwa ntchito. Ndi chifukwa chake nkhani yothana ndi katangale zikuvuta kwambiri chifukwa chiyambi chimodzi chothana ndi katangale ndi kafukufuku amene adachitikayi. Kuti kafukufuku ationesera kuti kodi chenicheni chimene chidachitika ndi chani, kodi ndalama maperekedwe ake anali wotani, kodi amene amakhuzidwa ndi ati, kuti ngati pali kuchita mosayenerera anthu amene wowo malamulo agwire ntchito kuti titeteze ndalama za anthu zimene avutikira kugwira ntchito kuti akapuma ena apuma kale ayambe kulandira ndalama zawo ena akugwira ntchito zimene pakadali pano zikuyika pa chiopsezo chachikulu. Ndiye mawu anga amene ndikunena ndionena kuti ngati machitidwe yake ndi amene wawa katangale mu dziko muno sitingathane naye sitingachepetse chifukwa ndondomeko zimene zimathandizira kuti tithane ndi katangale ndi ndondomeko zimene zimayimitsidwa kapena zimene sizimakhala ndi malire ena aliwonse. So ndizovuta kwambiri. Chimene chikundipwetekanso ineyo kwambiri ndichionena kuti a president adasindika kunena kuti ndikwapasa mandate yonse komiti imeneyi ndipo wina aliyense amene angakhale kuti anatenga gawo losayenerera satetezedwa. Ndiye tsopano Amalawi akuyamba kufunsanso mafunso kuti kodi mawu a mtsogoleri wathu anali woona kapena? So zinthu zimenezi zikusokoneza kwambiri nthawi zina pakufuna kwabwino kumene mtsogoleri ali nako zimene zimapangisanso kuti mwina iyenso akhala akukayikira. So nkhani imeneyi tikadakonda kuti ifike kumapeto.
akayatsa pakuveka manong'onong'o kuti mapepala a hotelo imeneyi sali m'manja ndithu mwa na pension fund ali m'manja ndithu mwa eni yake hoteloyo zimene ndizodandaulitsa right ndi zodandaulitsa kwambiri zimene zikupereka mafunso kuti chuchitika ndi chani makamaka koma ndimafuna ndiyambe mwina ndi kupitiriza pamene Ben wasiyira bwakafusa unamufusa zinansoza chani pakhani yotsandika karangali ndi mayeso akulu kwambiri ku parliament yathu kuti kodi parliament yathu ili tikutekera potani kuthana ndi katangale takhala tikudandaula kwa nthawi itali kuna kuti nthawi zambiri makafukufuku ngatawa samaoneka mathelo ake andi zimene zimapangitsa kuti mwina parliament yathu izioneka ngati kuti ili wiki kamuna wiki kutekera nawo unali mwayi waukulu kwambiri ku parliament kuti uonese kwa Malawi kuti ali ndikutekera komanso mchidwi chotsana ndi mchitidwe wakatangale kutekera kufufuza nkhani ngati zizati mmenewu mpaka na kumapeto kupereka ma recommendations oyenera kopano apapa ngoleka ngati nawo this is a missed opportunity parliament ndithu ita mwayi waukulu kwambiri kuti ichite demonstrate iwaonesa Malawi komanso dziko lonse lapansi kuti parliament ndikutekera kuthana ndi kufufuza komanso kuthana ndi michitidwe ngati imeneyi so it's a very big missed opportunity we hope kuti parliament ichita zoyenera kuti ripoti imeneyi mwasikafufa imeneyi aoneke ndithu mathelo ake komano nkhani imene umandifunsayo ndiyodandaulitsa kwambiri zikupereka mafunso kuti kodi chochitika ndi chani makamaka fa mapepala amene ngati hotelo inagulitsidwa kuti mapepala amene asokhala kuti ali ndi anu ake hotelo iyapa fa ngati inagulitsidwa siyana ani ake yayi so ndi zinthu zimene muna zimene zivide kuti chochitika ndi chani pakuoneka ndithu kuti mnapali zina zake zozakhala bwino zino zichitika chabwino Innocent nkhani ina imene ikuvuta apa ndiyoti tamvanso pakati pakuti eni hotelo imene amakatapa ndalama ku banki tinalembanso kuno nkhani imeneyo zimene zitanthauza kuti kafukufukuyi si zimene akuimitsidwa kaye zimene zikunena kuti kafukufuku titsirize kaye kena kutiona kuti padakhota chira wa nyanini pati mene afotokozera akayiyatsa amene afotokozera akundowe china chilichonse chimene chuchitika papa chuchitika modabwitsa kwambiri I think aini yake andalamazi amene anagula hoteloyi mwina akuyenera kumakhala ndi mafunso kuti kodi kwenikweni chomwe chikuchitika ndi chani anthu amene tinawamba apatsa ntchito atitumikire azisamala ndalama zathu kwenikweni akuganiza chani ndikunena izi chifukwa chonena kuti I think transaction imene icha inachitika between October and December last year pano pamene tikukamba panopa it's almost 1 year imene yapita 90 billion inaperekedwa kale ndalama imene inatsala kuti ipite kwa eni aka hoteloyo and about 38 billion kuti mwina amalize panali ndi nkhani zina zinapita ku court zokhudza eni akewo kuti mwina asapange ma transactions ena ndi ndalama zimene anapanga komano pamene pakanika kuti tipange crack ndiponena kuti pa 138 billion imene ikuyenera yonse kuperekedwa kwa awawa kodi aini aka hotelo ndalama yawo imene ndi yawo chifukwa kuti nkhani iyambe ndiponena kuti pakumveka ngati kuti 138 pali ndalama zina zoonjezera zimene sizikupita kwa eni hotelo pali ndalama zina zimene mwina zikuyenda zikukhota kodi aini aka hotelo anatenga ndalama zawo zonse kuti zomwe zinatsalazo mwina zimene zimapita mmatumba kapena zopita mmatumbazo ndi 90 billion awozatsala izozo that's why mwina ownership sikuoneka bwinobwino and I think pamenepo ndi pamene tikuyenera kumwinanso kukhala worried ngati dziko kunena kuti kodi tikupanga chani ngati dziko aini ake andalama zimene zizi amene amapereka ndalama zimene zizi tikuwathandiza ndalama zikuwapindulira the horizon pension fund amapanga invest mukugula hotel ndikunena kuti azipeza phindu ndalama zimene anthu aja akusunga za pension zizichuluka koma in this case imene zikuonekera ownership sikudziwika tili m'manja mwa ndani ndikuti for 10 or so months palibepo chimene ndalama zawo zikupanga palibepo phindu lonse limene ndalama zawo zikupanga
so ndi zinthu zoti zikutipangitsa kumakhala ndi nkhawa kuti kodi ifeyo ndi anthu amene timaganizira za amalawi ena kapena nyumba ya malamulo ikuganizira za amalawi ena amene akukhetsa thukuta usana ndi usiku kudulidwa ndalama kuti ayi izi ndi za pension tiyike apa tizipange invest apa patuluke phindu kenako basi anthu aja mkungu asiya mmalere pali zinthu zina mwinaso we have to go beyond the inquiry because inquiry yo mwina imafuna ipeze kuti hotel inagulidwa bwanji natani koma parliament should also take interest munena kuti kodi za ownership is zili pati amene pano pakupindula ndi ndalama zimene zizi ndi ndani kodi what should be the business agreement yonena kuti ipange sense mwina awanena kuti ndalama zathu simunatimalizire komanso ena ndalama zina anaperekako mwina panopa tikhoza kuipanga kuti mwina ikhale shareholding kuti padakali panopa amene ndi shareholding yayikulu padakali pano ndi apo ndalama zoyoka pakufika apa mwina phindu lochuluka atatenge ndi koma zonsezo tangokhala tikudikirabe nyumba ya malamulo kuti itimasule so pena pake ndikuona ngati sitikulongosola zinthu akondowe zikatere zikamachedwa chonchi nde zimayenera ziyende bwanji anthu angalowere kuti papezeke yankho pali njira yoyipangira push parliament into action pa nkhani ngati imene kudzera ku malamulo kudzera ku njira ziti zimene zinakhazikitsidwa pakende zimene dziko lino limayendera potengeranso kuti dziko lino ndi la democracy pali ulamuliro wabwino kwena kumene munthu amene wakhudzidwa angalowere nkuti parliament ikamakhala kuti ikuchita jenkha yonche nkhani yayikulu ndiyonena kuti ifeyo as national advocacy platform tidalembera spika nyumba ya malamulo zinthu zimene iwowo komiti ya nyumba yawo imayenera iunikirane kukumana kumene amakumana ndipo chinthu chimodzi chimene chiti mkalata mwathu chinali kuonesesa kuti nkhani ikhuza Amenities Hotel ifike kumapeto ndipo ine ndemwe ndinakapereka kalata imeneyi mu office ya speaker ndikukambira nanso zimene zili kukalata ndi ya speaker kumene pamene zafika apo zikuonesa kuti kumbali ya boma chinthu chikuperewera komanso nyumba ya malamulo zikuonesa kuti mphamvu zawo ndizoperewera pali mbali ina kumene iwowo sangathe kupitiriza ndiye zimafunika ndithu kuti eni ake amene ali ndi ndalama ndi amalawi tiumirize nyumba ya malamulo kuti ripoti imeneyi ikalowe tiumirize boma ngati tili kufuna kuti zifike kumapeto kuti zimenezi zifike kumapeto chifukwa ndi ndalama za Malawi ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani ya dziko chifukwa tikanena kuti mwina tipite ku khoti pamakhala ma challenges ena amene kumbali za malamulo timati sufficient interest kuti kodi munthu amene angapite ku khoti akukhudzidwa mutani muona kuti mwina amene angakhale ndi sufficient interest ndi ena akandalamazo za pension fund mamembers awo so tikuyenera tiyang'ane magawo onsewo koma chokhumudwitsanso kwambiri muona kuti amene akuyimira kukwira ntchito mboma like achana timati civil service trade union muona kuti sakubwera poyera ndi kumapanga demand accountability yeni so tali vuto lalikulu kuti tikukhala ngati tikuvomereza zinthu zimene zizolakwika imene sitikuyenera kumapanga mnjira imeneyi atithawa pang'ono amene wapredict kundowe tikhale nawo chaposa chedwa pa Innocent tibwere kwa iwe Innocent mphongolo ndikudziwa kuti tinayesayesa kuti tilankhule ndi mamembala a komiti imeneyi akuti chani samapezeka ifo chani kuti adzilankhulapo pankhani ngatizi amati chani kwenikweni tingonena kuti tinayesetsa kuti tikumane nawo komano ananena kuti padakali pano sankakwanitse kubwera so mwina tisapange tiwo kwambiri pamene koma pali zinthu zinaso zimene mwina ndizoyenera kuti kunena kuti tikukanika kupanga proceed tikudikira azamba pali mafunso ena kuti aini aka hotelo sanaonekere tu kumeneko
sanapereke umboni umene ulofunika kwambiri pakati pa azamba ndi awa ofunikira kwambiri ndikuti so ndi zinthu zina zimene zikumazapangitsano kuti tikhangati kuti ntchito yofuna kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno ikhale undermined. Ukuona kuti zimalowaso ngati personal choncho mbali not really personal, komano ukhoza kuona kuti mwina motivation yonena kuti uyu yekha apezeke koma awawa akhoza kukhala usapezeka. I mean logic kutewasi kuti that's how it was supposed to be, kuti muyangane kuti kodi amene ali ndi interest yaikulu on this whole thing ndi nani. Amene ndi interest yaikulu ndi amene akuyenera afusidwe mafunso kuti kodi zikuyenda bwanji, komano muona kuti zikupezeka kuti zikukhala complicated. Anthu ambiri tinena apa, anthu ambiri amene mwina tikhoza kumayembekezera kuti akuyenera dzipereka upangiri mwina kuboma anapezeka kuti mayina awo anatchulidwa mu zinthu ngati izizi. So possibly mwina zimene zimapangitsa anthu azikhala akungopanga no speculate zinthu kuti ayi khangati tu zinthu zinasinthana manja. It's just a speculation. Mwina umboni tilibe, komano to avoid zinthu ngati zimene zozo at least amalawi anakauzidwa cheni chimene chinachitika komanso way forward kuti kodi apapa zinthu ziyenda bwanji. Koma as it is zangothera mazira, ankhani yafufutika, palibeponso nkhani apa. Interest imene amalawi nayo is dying down soon. Basi amalawi avomereza kuti basi inapita. I know how Malawi has behaved. That's how we do things. Timakandi interest koyambirira, then we stop pushing. Simukono limene ndi vuto onso. Limene ndi vuto, and it could be deliberate kuti mwina zikuchitika dala kunena kuti Malawi afikepo iwalapo basi angozitaya kuti tiye basi moyo udzipitirira. Kebera akondowe ma network anavuta mafotokoza kuti amene angapite ku court mwachitsanzo awena akhale ndi sufficient interest ngati mwina anu akugwira ntchito mboma ma civil servants ndiyena ndeti nalekana pamenepo. Ndizoonadi mafotokoza kunena kuti kulowerera kwambiri kwa anthu enafe ndikovutirapo makamaka kumbali ya kupita ku court. Chimene enafe tingapange ndikuwumiriza nyumba ya malamulo kuti ibweretse ripoti mu nyumba ya malamulo, amalawi adziwe cheni komanso kukhumiriza boma ngati kuti boma sikukhala ndi chinthu kuti nkhani imene ifike kumapeto. Komanso eni ake achithumba chimenechi amene achitira ntchito mboma akhale ndi chinthu nkhani imeneyi. Eni mafotokoza kunena kuti ngakhale kuti mgwirizano wawo kwa anthu ogwira ntchito mboma mukayang'ana kuona kuti samabwera oyerayera mali akamutapirire pamene ndalama zikukhuza iwowo. Ndamene ipananso kunena kuti ndamene angakhale ndi sufficient interest makamaka pa nkhani yopita ku court mwina chilungamo chipezeke. Koma kwakukulu ndikunena kuti ndizodandaulitsa kwambiri kuti nkhani imeneyi ingolisiya kuti mwina iyite njira imeneyi. Chifukwa zikuonekera kunena kuti kandidali yayikulu imene ikuchitika kuonetsa kuti ripoti imeneyi isabwere poyerayera pazifukwa zolakwika zimene ena yakewo mwina amene angakhuzidwe kapena amene akukhudzidwa akudziwa. Tineneko kunena kuti pa nkhani zogulana kapena zogulisana zinthu saitu yimasinthidwa ngati mgwirizano wawo unafika kumapeto imene pa Chingerezi performance. Pale mwina ndalama zina zinaperekedwa ngati contract munalibe provision yonena mwina ndalama zote zikaperekedwa hoteli itakuperekedwa kupita ku station park. Ndikuti hoteli imene ikhalabe m'manja mwa eni ake a hoteli mpaka ndalama zimene zili mu contract zimene panopo zapangisa kuti tikambirane mpaka inquiry inowepo za 138 zinaperekedwa. So izizi ndizodandaulitsa kwambiri pa nkhani yothana ndi katangale komanso kuteteza zimene amalawi avutikira kugwirira ntchito mbomamo kwa zaka ndi zaka. Tabino tipite kaye ku Mchinji tili ndi Patrick Nyirenda. Patrick, mawa bwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino Elvis na madzuka bwanji Branta. Yeah, tadzukanso nthawi yanu ndithu. Tabino apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi ochokera ku Mchinji imali jamu
ine ni Vasco Brando. Kabina hani kunena kuti nyumba ya malamulo yakulanza ripoti kafukufuku amene inakhazikitsa kunena kuti ifufuzo chenicho chimene achitika pa hotelo ya Amari. Nyumbayi imakhala kafukufuku osiyana-siyana pakuchitika chitika kulephera kumene chikhulupirano chotani. Ine chikhulupiriro changa nchonena kuti nzoona bwino imeneyo yosonyeza kuti mtundu wa Malawi umadalira kuti kunyumba ya malamulo akakhazota akhazikitsa kufufuza kwa zinthu anthu ngati ife omvera wailesi kapena ngati ife Malawi timakhala chikhulupiriro chonena kuti mosachita mwina mkatikati mwakafukufuku amene pamvero pake tikupa zotsatira za zero. Koma apapo akakhazona kuti mwina sawu utipatsa feedback yonena kuti talandira zotere kapena tafufuza zinthu zija kapezeka zona kuti zinthu zija sizinalongosoke timakhabe opanda chikhulupiriro kuno bwino fa timakhala ndi uthekera kwanena kuti akakhazona akufufuza zinthu zija tikhala ndi uthekera kuti pamvero pake atiuza zotsatira koma akakhazona kuti auchedwa kapena sawutiuze basi timamba uluza hope. Ndi pamene pankhala ni makhayo tani khala timakhala kuti ngati adindo amene timakhulupirira amene ali ku parliament akakhazona kuti akupanga chiganizo ngati zimene chitimadziwa zona kuti ni mbali imodzi sonena kuti tikupera zambiri ndi akakhazona kuti auchedwa chonchi basi timakhala kuti chikhulupiriro chonse tataye ndiye usonyeza zona kuti pali zinthu zona kuti palipo pothekera kuti mwina pachimene angechifufuze amangokhala ngati kuti atipatsa mutu koma kuna kuti mwina tazifufuza zinthu zichatapange investigate zotsala zake za chonchi chifukwa chokuchedwa kwawo basi timakhala ngati tuluzaho. Chabwino mmene moyo obvious ndi mmene ndachezera mwa Malawi kuna kunchinji pitizani ku Blantyre. Tathokoza kwambiri Patrick tikutera kuti pana program yakulinji kuyambira nkhani yokhudza Amaryllis Hotel report imene uperekedwa kunyumba ya malamulo sinaperekedwebe mpaka pano pa zifukwa zosiyana-siyana zina mwa izo ena kuti ya report ya Zamba mulibe komanso akuti yayi afunika nkhani imene ikhalemo kuti report ipite kunyumba ya malamulo amene afuna kuzayena seti kumambiriro kujendetu kuunikira kuti kodi zimenezi zitanthauza chani pa ntchito yolimbana ndi katangale. Michael Kayatsa tiye tikambirane mmene zinthu zikuyendera ku Malawi kuno kuti nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko zikuoneka ngati kuti Amalawi ani ake akumadzipatula akumadikira kuti padutse zaka 5 kenako adzayambe kuchitapo kanthu kudzera pa voti kuti awa ife sanayendetse bwino dziko tikuwachotsa tikuyika moyena. System imeneyi kuthandiza kuti mudikire mpaka zaka 5 kena kumuzani kuti analakwitsa pa Amaryllis analakwitsa pakuti tikuwachotsa tiyike moyo tiyesena Akayatsa kapena pali njira zina Amalawi azikhala involved bwanji pa nkhani ngati zimenezi. Zuma kwambiri AVC futo limene ndi futo lalikulu kwambiri ndi Amalawi ene wake Samalawi ndachipita manako kutengapo gawo nkhani ngati zimenezi yinde alipo Amalawi amene amachita comment sitingachite generalize yayi ena amapanga ndithu kupeka maganizo awo mabuga ngati awa anthu taonapo titha maganizo awo ena masamba mchezo koma be generally mukangana chinthu chonse mukuona kuti Amalawi timakhala ngati tili practice kudikira mina ma institutions ma civil society organizations kudikira pa institutions aboma kuti amene athandiza katangale koma nkhondo limbana ndi katangale singamenyedwe ndi mabungwe okha yayi singamenyedwe ndi ma institutions okha aboma pakufunika ndithu kuti Amalawi tonse titengepo ndithu gawo tiyankhule komanso ngakhale kutengapo action pafunso imene munazafunsa lija pali funso lalikulu kwambiri lonena kuti kodi ngati parliament ikulephera ntchito yake kodi pachitika chani who is supposed to hold parliament to account and mzanga ndithu anayankha bwino ndithu pankhani imeneyo koma kupatula kwa makoti inafeso anthu tili ndi udindo chifukwa parliament inakhazikitsa dife aphunga amene apanga parliament asankha ndi ifeyo therefore akwena ndithu kuti ayankhe pa ifeyo ani ngati sakuyankha pa ifeyo we have to hold him to account and sitikuyenera kudikirira kuti ayi basi tidikire zisankho ayi in between elections tili ndi udindo ndithu ochita hold to account ma members of parliament athu aphungu athu konse kunali 229 constituencies akwena ndithu kukhala accountable kwa anthu amene anawasankha so ife anthu amene tili constituencies tili ndi udindo sikumidanisa ndithu phungu athu kuti iye pamfuni yakuti kuti ili bwanji kuti nkhani yakuti ikuyenda bwanji koma muzaona kuti nthawi zambiri
tikasanga phungu basi timangomusiya kumamuopa anso kupanga approach zimene zolakuta ndithu tili ndi udindo tili ndi mphamvu constitution ikutipasa mphamvu chifukwa mphamvu constitution kunena kuti mphamvu zimene zingadidwa amene mawa aphunguwa khandani ndi zathu amalawi mukangala gawo 5 ya constitution yathu ndiza ife ya malawi and zimene zigwiriswe ntchito mokomera ife ya malawi so we are the owners of the power ife ndiye mphamvuwo so tizikhala ndithu chidwi komanso kuchitapo kanthu aitanisa kuti ainopankhana kuti zibanji yakuti kuti ndibasi komano ngapitirabe kumango kukhanga tino basi kuchicha manyani za ma-MP ngati zizibwera kana kumango pezeka kuti zatha opanda chilichonse chochitika and zotsatira zake zoti nkhondo imene yoimba netakale sitiwina ayi kuuza ndamakankhani nkhani ngati zipo chifukwa cha ntchito imene wozatangayo. Benedicto Kondowe, ku Malawi kuno kulibe senate ifa yani mwalivetsetsa funso langa kumene kulowera yes kuti ndikuyamba za amene amachita polisi parliament timaona kuti masystems ena kumakhala ngati senate ija imafunsa mafunso makhala some sort of tikamene ngati ma wise men anthu ena ake anzeru zina kaganizidwe kena ku Malawi kuno inadumphidwa pati senate tikukhulupirira kuti anthu amene ankapanga constitution yathu ngina nthawi imeneyo nali chikhulupiriro chonena kuti nyumba ya malamulo igwira ntchito yake moyenerera komano wina wisi zake kuonesa kuti malingaliro amene wawa analiwolakwika mukuziwanso kuti mconstitution munali nkali ya provision ngati fungu sakugwira bwino ntchito yake andisa kumuyitanisa kumchosa zonse zija zinachokamo pakatali pano nayonso ndi nkhani imene ili mkamwa anthu akukambirana kuti akoti ibwereremo kapena ngati ingabwereremo ndondomeko yake ikhali yotani kuti kuyambira 1994 tivomereze kunena kuti constitution tayenda nayo kuzafika panopo pali magaps amene takhala tikuwaona mwina nthawi yakwana yonena kuti constitution yathu tiyiunikire kuti magaps amene taona kuti ndiwofunikira kuti democracy yathu ipite patsogolo magapu amene wowo akonzedwe ayikidwe m'malamulo koma izizi zitengera kuti ngati dziko pa nkhani ya maganizo athu ndi wotali si nkhani yonena kuti mwina wapo munthu mmodzi kapena nthambi imodzi ingate kunena kuti direction ikhali motero chifukwa kukonza constitution kumakhala kufunsa maganizo a anthu osiyana-siyana. Innocent, nthambi zaboma ngati zimezi makomiti a nyumba ya malamulo angachedwe strengthen bwanji chifukwa mmene anafotokoza ngati akayatsa nsakalo sanena kuti kafukufuku aliyense okhudza nkhani zikulu ku Malawi kuno tsogolo lake silimaoneka bwino ngakhale kuti makomiti aku parliament apanga kafukufuku iwaja amangonena kuti ifeyo timangopanga ma recommendations palibe sikene kumene nkhani ngati zingakumane nazo tingapite nazo. Strengthening angapakidwe bwanji strengthen ma nthambi ngati zimezi kapena ma institutions ngati amene kapena makomiti ngati amene. I think mwina Akondowe mwina akhoza kutithandiza bwino chifukwa iwo ali ndi background ya law mwina akhoza kutithandizira komano I think tili ndi ma layers tikamapanga zinthu zathu pali zinthu zina zimene nyumba ya malamulo ikhoza kupanga zina executive ikhoza kupanga zina we have the judiciary kuti ikhoza kupanga ineyo ndikuona ngati kuti mwina collaboration ya bwino kunena kuti ife tikapanga ichi tikachifikitsa papa ifeyo mwina mphamvu zathu cannot go beyond this mwina azipereka ma recommendations abwino mwina so kukhala so yo responsible kunena kuti let's pass on this mwina to the next arm kuti mwina itithandizire atipeze chinthu choona kweni komanso afunso limene wafunsa iweyo likuoneka la mphamvu kwambiri loti mwina tiyambe kuliganizira ndionena kuti parliament yathu is it answerable to Malawians ineyo chimene ndimaona parliament yathu imapanga imakhala free kupanga china chilichonse chifuna ti focus ya Malawi kwambiri si mayang'ana what happens in the chamber what happens in the August House Amalawi ambiri amayang'ana phungu wawo as an individual what is he doing ku constituency koma zimene zikuchitika ku parliament ngati parliament yonse I think zimene zozo Amalawi ambiri they don't have that
interest kuti azidziwa kuti kunyumba ya malamulo kumachitika chani amangoyang'ana zakudera kwawoko. This is why tili ndi aphungu ambirimbiri amene they don't contribute, they don't say a word in parliament, komano when they go back to their constituencies amapezeka kuti kumene kuchakwa anthu akuavotera akubwereranso. Kodi system imene tikugwiritsa ntchito ndi system imene kuti ikutipatsadi aphungu amene tikhoza amene akhoza kutithandizira kuti tipindule nawo ngati dziko, chifukwa mwina ma roles amene parliament imapanga kapena ma roles yes a parliament ma roles a aphungu, it's not about development. Koma anapezadi zimene anazipanga twist amala amangoti bola uyu watibweretsera sukulu, bola watibweretsera chakuti zimene zozo zili bwinobwino, koma kumbali ina ya muchembai kuti amapanga behave chibwanji ku parliament, what is the contribution like ku parliament akutithandizadi ngati dziko kuti lipite chitsogolo area imene isi imayang'anidwa kwambiri. So mwina we should find a way yonena kuti so they should be answerable kwa anthu amene anawaponyera vote beyond kumangoyang'ana kuti ku constituency amene watibweretsera mijigo. Tabwino akondowe tsopano tupita kumapeto kwa programu nkhani ya Amaryllis Hotel report iyende motani kuti paoneke kuti pakuchitika kenakake. Nkhani yaikulu ndionena kuti nyumba ya malamulo imayenera kutumikira Malawi. Ndi chifukwa chake mu mphamvu zina zimene ali nazo nkhani ya representation kutumikira komanso nkhani ya oversight. Kwa ifeyo tikuona kuti nyumba ya malamulo inapanga chisankho chonena kuti pakhale kauniuni, ndipo kauniuni adayenda kufika pamene wafikapo. Tikayembekezere kwa nthawi yayitali chifukwa tikunena kuti ndalama za nzathu zimene agwiritsa ntchito zili pa chiopsezo, kwa pakadali pano hoteli ipanjwa ene ake. Pa chifukwa chimenechi nyumba ya malamulo ikuyenera ipeze njira yonena kuti ripoti imeneyi iperekedwe. Komanso za boma kalangizidwe katonekelo apa mukayang'anisisa pali kukokana pakati pa nyumba ya malamulo leader of government in the house ndi committee. Attorney General akuyenera aperekenso guidance kuti kodi ngani imene ikatiko mathero ake angakhale wotani kuti wakomere ene ake andalama. Tikapanga zimenezi tikukhulupirira kuti chilungamo chipezeka, koma tikapanda kupanga njira imeneyi ndiye kuti ndalama zimene komiti imene yagwiritsa ntchito za wamani, ndalama za nkafu zimene yagwiritsa ntchito za wamani zimene tikukhulupirira kuti zingatichitire bwino ngati dziko, de tionetsetse kuti nkhani imeneyi ifike pamathero. Akondowe tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji akayiyatsa nkhani imeneyi iyende bwanji kupita chitsogolo ngati ripoti tingaperekedwe pachitike chani. Sio kwambiri Elvis. Ngati ndina ino pa radio ina yake maneno nditu kuti apakiwa adikita address. I think honorable Malundela akwanyira kuti yankhula. Ngati nava bwino amatalo nditu inendwa limbikitse nditu kuti adikita address Malawi pakali pene. Ipikizo chatu sijinakwaniritsidwe kuti ripoti imeneyi ipalipatepo ku parliament yamazozo kambirana ripoti sinatuluke. So akwena atifotokozere kuti now what next. Izo zikhala zofunika kwambiri chifukwa Malawi ali ndi chidwi kwambiri ndi nkhani imeneyi. Ifeyo ngati mabungwe ka HRDC kumene timayimirira komanso ngakhale National Anti-Corruption Alliance tindi chidwi kwambiri titione kuti nkhani imeneyi itabwanji. Nkhani si kungopereka ma findings chabe komanso chidwi chathu ichi tiona kuti zotsatira zake zikazotani, nkhani za accountability, mukhamala communication zotani komanso kuti pachitika chani chimene tikufuna ife chenera kuti pakhale tu accountability, pakhale kuyankha mlandu ngati pali anthu ena amene sanagwiritse ntchito mphamvu za ubwino ayankhe milandu ndithu. Malawi tione ndithu anthu akuyankha milandu chifukwa nkhani izi asikakhala koyamba iyayi zakhazi kuchitika ndithu, komano kuti limakhala lomwelo lona kuti mapeto ake samaoneka, anthu samayankha mlandu, anthu samapatsidwa zilango, zimene zimapangitsa kuti ndithu kakacha kamene kaka impunity kazipitirira komanso michitidwe ngati imeneyi izipitiriraso.
akayatsa tathokoza Innocent tikuyamikeso fa chokhala nafe program ya lero ya kulinji zikomo kwambiri Elvis tiyamikeso amayi nonse fa chotsatira program ine ndi Elvis Wahoma tilankhula nenso mawa Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usaruka kulirabe nanga osolora ledesi yaodeja chirukuko chuyenda panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga ochuta mwadzuka paji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji ndikudalira inu kulinji